Beta mau kasi tau kaka sayang dong supaya kaka sayang dong son bisa, jangan ko kaka sayang dong pi dengar dari orang kiri kanan, kiri kanan son jelas pung. Ini beta mau kasi tau yang sesungguhnya. Bagini, beta ni sebenarnya ada dudu diam-diam. Ma dong ini yang pi bagatal foe ambel ko WA sang beta. Dong bilang mau baku ketumu. Mau baku ketumu ko baku tapaleok pi mana ko? Beta ju son tau. Itu satu tu yang ajak beta pi kafe, bilang kasi tawaran beta kafe apa ko. Jadi beta pi sana, bilang mau baku ketumu di sana. Beta datang su pi itu kafe itu hari itu. Tako ju beta sampe di sana ni kaka sayang dong e, dong belum ada. Jadi beta dudu ko tunggu, tunggu, beta ju sempat pi kaluar ko pi bajalan pi tapaleok pi mana ko. Be datang lai dong ju tetap belum ada. Terus be tanya dong, be WA kambali sang dong a. Dong bilang dong masih dalam perjalanan. Perjalanan tarus ni, son tau mau berapa lama sampe. Terus dia omong, dia bilang dia mau pesan itu kopi Vietnam ko kopi apa ko, jadi be pasan a kas dia. Beta ju son tau itu barang a. Setelah be pasan itu barang, datang, datang sa begitu taro di situ itu palayan ni, sapa mau liat ko itu barang ada di situ. Beta dudu ko be bermain HP. Beta dudu bermain HP gini baru dong datang. Dong datang tau to, katong son lama son ketumu ya, katong ba ulik kiri kanan su e, bacium kiri kanan ulik su e. Terus duduk, duduk begini baru bacarita, bacarita sadikit, dia minum. Dia minum begini, dia bilang itu barang rasa son enak ko apa ko. Baru dia kasi beta, dia suru beta coba. Ya jelas beta son mau to kaka sayang e, ko dia pung bakas na sapa mo minum. Na dia ju tau itu barang kalo son enak, na dia jangan kodo masok to. Minum tarus. Baru dia kas coba itu satu lai, itu satu minum bilang kanapa dia pung karam ko dia pung bibir apa ko sudah. Son na begitu dia bilang dia pung barang son enak ko, dia su kajang-kajang dia jato di situ. Beta son tau su e. Katong su panik su di situ, katong pi bawa pi dia pu rumah sakit, tau-tau dia di rumah sakit dia su mati. Tarus sakarang dong tu su mau tudu beta, bilang beta ni yang bunu. Son mungkin a kaka sayang a, masa be pung kawan ni, lama son katumu baru beta yang racun dia mati ni, son mungkin a kaka sayang. Tau lai be su bingung ni mo karmana ni. Mangaku ju orang son percaya, bilang beta son bunu ju orang son percaya. Biar su, orang su tuntut beta 20 tahun. Terserah sa. Mo karmana lai kaka sayang, mo percaya sapa. Beta na, bagi beta na, be sante.